Devi Khadgamala Stotram is one of the simplest and the most potent chants to access the energies of the Sri Yantra. The practice of Khadgamala Stotram is said to confer upon the sadhaka a metaphorical khadga or a sword through which one attains to absolute rulership over one's own internal faculties as well as external worldly possessions. In this video, we'll be learning the process of doing this chant along with proper pronunciations and visualizations. In our subsequent videos, we'll explore the structure of the Sri Yantra and each of its layers in further detail. To get started with the sadhana, it is best to take a bath, wear fresh clothes, and sit facing east. If one has access to an idol or an image of Goddess Lalita, one can place it in front, light an organic oil lamp, and place any offerings one wishes to make. If one has access to a physical yantra or an image of it, one can place it in between the physical form of Devi and oneself in such a way that the innermost triangle of the yantra is pointing towards oneself. As we learn to do the chant in this video, we'll be focusing on the placement of each deity on the Sri Yantra, which one can initially do with eyes open and slowly work towards internalizing the process without the need for any external support. While the process of the chant involves external worship and invocation of the deities into the Sri Yantra, the ultimate objective is to identify and become one with the object of worship. Unlike Lalita Sahasranamam, Khadgamala Stotram is not a remembrance of names, but rather an invocation that happens in Sambodhana Prathama Vibhakti. This makes all the names of the Stotram end in the vowels A and E. The most important instruction of all is to do the chant with a sense of devotion as an offering to Devi and not be excessively concerned or worried about the mistakes that might happen. We begin with a shloka that puts us at ease and brings about a sense of surrender to the goddess. Bhumau skhalita padanam bhumirevavalambanam tvayi jata paradhanam tvameva sharanam shive. For those who slip on the ground and fall, the ground itself offers support. Similarly, for those who commit mistakes in your worship, you alone are the refuge, O Goddess. Atha Shri Devi Khadgamala Stotram Asya Shri Shuddha Shakti Mala Mahamantrasya Upasthendriyadhishthai Varunaditya Rishihi Devi Gayatri Chandaha Satvika Kakara Bhattaraka Peethasthita Kameshwarankanilaya Mahakameshwari Shri Lalita Parabhattarika Devata Aim Bijam Klim Shaktihi Sauh Kilakam Mama Khadga Siddhyarthe Sarvabhishta Siddhyarthe Jape Viniyogah. Atha Dhyanam Araktabham Trinetram Arunima Vasanam Ratnatatankaramyam Hastam Bhojai Sapashankusha Madana Dhanusayakair Visphurantim Apinottunga Vakshoruha Kalasha Luthattarharojvalangim Dhyaye Dambhoruhastham Arunima Vasanam Ishwarim Ishwaranam. Atha Stotram Om Aim Hrim Shrim Aim Klim Sauh Om Namastripura Sundari Hridaya Devi Shiro Devi Shikha Devi Kavacha Devi Netra Devi Astra Devi Kameshwari Bhagamalini Nityaklinne Bherunde Vanhivasini Mahavajreshwari Shivaduti Tvarite Kulasundari
नित्ये नीलपताके विजये सर्वमङ्गले ज्वालामालिनी चित्रे महानित्ये परमेश्वर परमेश्वरी मित्रेशमयी षष्ठीशमयी उड्डीशमयी चर्यानाथमयी लोपामुद्रामयी अगस्त्यमयी कालतापनमयी धर्माचार्यमयी मुक्तकेशीश्वरमयी दीपकलानाथमयी विष्णुदेवमयी प्रभाकरदेवमयी तेजोदेवमयी मनोजदेवमयी कल्याणदेवमयी वासुदेवमयी रत्नदेवमयी श्रीरामानन्दमयी अणिमासिद्धे लघिमासिद्धे गरिमासिद्धे महिमासिद्धे ईशित्वसिद्धे वशित्वसिद्धे प्राकाम्यसिद्धे भुक्तिसिद्धे इच्छासिद्धे प्राप्तिसिद्धे सर्वकामसिद्धे ब्राह्मी माहेश्वरी कौमारी वैष्णवी वाराही माहेन्द्री चामुण्डे महालक्ष्मी सर्वसंक्षोभिणी सर्वविद्राविणी सर्वाकर्षिणी सर्ववशङ्करी सर्वोन्मादिनी सर्वमहाङ्कुशे सर्वखेचरी सर्वबीजे सर्वयोने सर्वत्रिखण्डे त्रैलोक्यमोहनचक्रस्वामिनि प्रकटयोगिनी कामाकर्षिणी बुद्ध्याकर्षिणी अहङ्काराकर्षिणी शब्दाकर्षिणी स्पर्शाकर्षिणी रूपाकर्षिणी रसाकर्षिणी गन्धाकर्षिणी चित्ताकर्षिणी धैर्याकर्षिणी स्मृत्याकर्षिणी नामाकर्षिणी बीजाकर्षिणी आत्माकर्षिणी अमृताकर्षिणी शरीराकर्षिणी सर्वाशापरिपूरकचक्रस्वामिनि गुप्तयोगिनी अनङ्गकुसुमे अनङ्गमेखले अनङ्गमदने अनङ्गमदनातुरे अनङ्गरेखे अनङ्गवेगिनी अनङ्गाङ्कुशे अनङ्गमालिनी सर्वसंक्षोभणचक्रस्वामिनि गुप्ततरयोगिनी सर्वसंक्षोभिणी सर्वविद्राविनी सर्वाकर्षिणी सर्वह्लादिनी सर्वसम्मोहिनी सर्वस्तम्भिनी सर्वजृम्भिणी सर्ववशङ्करी सर्वरञ्जनी सर्वोन्मादिनी सर्वार्थसाधिके सर्वसम्पत्तिपूरणी सर्वमन्त्रमयी सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वसौभाग्यदायकचक्रस्वामिनि सम्प्रदाययोगिनी सर्वसिद्धिप्रदे सर्वसम्पत्प्रदे सर्वप्रियङ्करी सर्वमङ्गलकारिणी सर्वकामप्रदे सर्वदुःखविमोचनी सर्वमृत्युप्रशमनी सर्वविघ्ननिवारिणी सर्वाङ्गसुन्दरी सर्वसौभाग्यदायिनी सर्वार्थसाधकचक्रस्वामिनि कुलोत्तीर्णयोगिनी सर्वज्ञे सर्वशक्ते सर्वैश्वर्यप्रदायिनी सर्वज्ञानमयी
सर्वव्याधिविनाशिनी सर्वाधारस्वरूपे सर्वपापहरे सर्वानन्दमयी सर्वरक्षास्वरूपिणी सर्वेप्सितफलप्रदे सर्वरक्षाकरचक्रस्वामिनि निगर्भयोगिनी वशिनी कामेश्वरी मूदिनी विमले अरुणे जयिनी सर्वेश्वरी कौलिनी सर्वरोगहरचक्रस्वामिनि रहस्ययोगिनी बाणिनी चापिनी पाशिनी अंकुशिनी महाकामेश्वरी महावज्रेश्वरी महाभगमालिनी सर्वसिद्धिप्रदचक्रस्वामिनि अतिरहस्ययोगिनी श्री श्रीमहाभट्टारिके सर्वानन्दमयचक्रस्वामिनि परापररहस्ययोगिनी त्रिपुरे त्रिपुरेशी त्रिपुरसुन्दरी त्रिपुरवासिनी त्रिपुराश्रीः त्रिपुरमालिनी त्रिपुरासिद्धे त्रिपुराम्ब महात्रिपुरसुन्दरी महामहेश्वरी महामहाराज्ञी महामहाशक्ते महामहागुप्ते महामहाज्ञप्ते महामहानन्दे महामहास्कन्धे महामहाशये महामहाश्रीचक्रनगरसाम्राज्ञी नमस्ते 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 नमः। इति श्रीवामकेश्वरतन्त्रे उमामहेश्वरसंवादे देवी खड्गमालास्तोत्रं सम्पूर्णम्।